Talofa le tanto wantu no le ni fu vai ngau le taiao. Ma lole sui fu manuia ma le langi mama. Ya le fu wa tatu ya le ni fu taiao le se tofi. Ya ole aso los fu ma le ono le ni hi ole ni fu masino fe puari. Ya ole tulanga ia le ni taiao ia ma le o kala me masani ale tautua ma le onanga le nei ala wana le si ufongo le atunu. Ka vena one te ito luaina ia i le nei fu ia so tofi. Ia li fia ngai fu i le tangata malana ia tia e tātou te to mua me matau tu sa ia la ilonanga le leima lonanga lofa. Melea tātou wa tu i fai to o le langi ia ala i tātou tau talo sanga molia i le nei fu i tai au pe on saunia e lana wana le sunga le whawhenga inga ia Samoa matafa ia mai le e kalesia me tutisi o fisa i whale ula o si mai whawhanga le tunu o le tātou tapo inga i le tua. Maia, tātou tāpua e atu i le atua. I vi atu ia o tau ia i ova. Vala au atu ia i lona suafa. Ia o tau whailo atu i nuu ana mea na whai. Ia pepese o tau ia te ia. Ia o tau whai pesenga ia te ia. Tala atu ia o tau i ona vāvenga umalawa. Āmene. Tātou talo. Anganga pa i ai. A fio maia. Papatiso ma faa uina i mātou. Ina ia mātou whaia o le nei tāpua inga. I le anganga a toa ma le faa maoni lava. Jesu Keriso o mātou wole matatalo atuai. Amene. O le a tātou pese atu i le pese ua saunia.
O le whaita wina o a whionga pa ia o le atua. O le a maua tātou tusi mai le whainga fau. Tusi e lua Timoteo, lono mta upu mua mua. O le a whaita wina mai le fwai upu e tolu. Se ia whaangata mai le fwai upu e fitu. Lua Timoteo, lono mta upu mua mua. A mata le whaitau mai le fwai upu e tolu. Se ia whaangata mai le fwai upu e fitu. Whaafonga maia ia whionga pa ia o le atua. O te whaafitai atu i le atua, o le o te au auna i ai ma le loto fua te ifo ua mamā, pei ona maua mai o utupunga. Ina ua o manatua oe e le au noa ia u whaatonga i le pō ma le au. O loo u whaanau nau e whei loai ma oe. A wawa o manatu i au loi mata, ina ia tumu ai au i le oli oli. Wa o manatua le whaatuatua whaamaoni ua ia te oe. Sa mua i ai ia loi o le tina o lo tina. A tō ma e unike lo tina. O lau tā ofi o lo o ia te oe foi. O le mea lea o te whaamanatu atua ia te oe ia toe whaamumu le mea lofa mai le atua. O lo o ia te oe lea i le wha e atu o ulima. A wā ua le foa ina mai e le atua ia te i tātou le anganga e matau ai. A o le anganga e wha maa losi ai, maa lofa ai, a maa fau fau tonu ai. Te talo le anganga o le atua, na te wha pupula ma wha maa lama lama, le winga moni ana whiong pa ia o tātou whaita wina. Ma ia tū maupea ia te iolo na lava vi inga. Nei se ia o le wha vau lava. Amen. O le launga sofa malu le atua tamaa le alo ma le anganga pa ia. O le a maua se matua mai le tusi lea na tātou whaita wina. Lua Timoteo mta upu mua mua. Ai wa o filifilia le whai upu e ono e whai mo tātou matua. Ma e whaapea lona toe whaita wina. O le mea lea o te whaamanatu atu ai ia te oe. Ia toe whaamumu le mea lofa mai le atua. O loo ia te oe lea i le wha e atu o ulima. O le tusi lea na tātou whaita wina. O le tusi a Paulo au totono o le whale pui pui. Na ia tusi ale nei tusi e wha amalo si au ai lona tali i wha le anganga o Timoteo. O lea ua wha au ina le ngaluenga tā lai o le tala le lei. Peitai. Ua whea ngai Timoteo ma wha fita uli. Ona o le tauli a lea. Walangona le matamuli. Walangona le fefe. Walangona foi le musua. Leala lea na whaapea ai Paulo o loo o whaanau nau ina ia wheiloai ma oe. A wawa o manatu i oi loi mata. Ua tumu au i le oli oli. Talofa a Timoteo le au auna walangona le whaatau wa. Aina a mata ngaluenga wha amalusi au o Paulo. E wha amanatu lona tupu anga. Ma lona si o manga. Wha meifwa ipo e lima. Timoteo. Wa ou manatua le wha amaoni o ia te oi. Sa mua i ai a loi le tina o lo tina. Wha apea foi e unike le ti o lo tina. O lau ta ofi. O ia te oi fo. Leala leo lona wha malo si au ilo tātou matua o filifilia ma ia wha apea. Ia toe wha mumu le mea lofa mai le tua. Wha mai le manatu au tua tus whaitau aso le kālesia. Ia wha ngā ina ngā waa ua tu ina mai e le tua. E lei lava se ese senga wha mai Paulo wha mumu le afi. Ma le taimi wha o lai le afi mo ngā se senga tulou. E a mata le wha mumu, matapili se ia mu mola. O le vaonga ngana tonu lava lea na wha ngai Paulo mo Timoteo. Timoteo, toi manatu i mea lofa ma ngā waa na avatu i le tua i a te oe, toi tapili, toi ngalue, toi whaatino, ina ia mu maola. O lona winga,
Aua ne inatia me alofa. Aua ne tu la fo ina angava. Aua e au ngā morife au male ngaluenga. Whai mai Paulo. O loo ia te oe lea i le wha e atu o ulima. Wha manuianga. Ua wha manuia Paulo ia Timoteo. O lona winga. O ona a au. E au ina wha ngā mole ngaluenga. E tatau ona wha atino. Ai le na upu. Ona wha i ule ala saunoanga Paulo ma wha apea. A wā e le i foa ina mai e le atua ia te i tātou le anganga e matau ai. A o le anganga e wha malosi ai. A lofa ma mau tonu ai. O lono winga o anga waa ma mea lofa. E wha ngā tatau e ala le tai ina o le anganga pa ia. Samoa e. O le whe au lea mo i tātou. Whai mai le autu. Ia wha ngā ina ngā waa o tu ina mai e le atua. E tofu umatātou ma ngā waa. Ua foa ina mai e ia. Aua le fefe. Aua le matamuli. A ia wha ngā tatau. Ma wha lango i le anganga pa ia. E tau tu ai totono ngā luenga. O nuu mai kalisia. Ia wha mumu. Ia toe tapili. Ia toe ngalua ina. Ia wha mumu me alofa o tu ina mai e le atua. Ia wha ngā ina ngā waa o tu ina mai e le atua. Ono Yesu. Amen. Tātou talo. Vi ia lo alofa ma lo wanga lei lo mātou atua. A wao oe lava o le atua e tumu i wha manuianga. A wao oe o le atua e awala mai ai manuia lo atu nuu o Samoa. O oe foi o le atua na e tu ina mai mea lofa ma ngā waa mo i mātou. O le ala leo lo mātou vivii ma tāpua i a te oe le nei aso. E momoli atua ai le anganga o le whaaftai. Whaaftai lo alofa ma lo wanga le. O manuia lo atu nuu o Samoa. Mai lava i e o avea mataitai. O e kālesia, o pisinisi, o kampani, o matanga luenga. Se ia o lava i le whanau. Whaaftai tele mo anga waa ma mea lofa o e tu ina mai mo i mātou. Ina ia mawhai o na mātou tautua i a te oe i so se ala. Whaaftai o whionga pa ia o mātou whaitauina i le nei aso. Ai maise o le whi au o le tala le lei. E wha malu si au ia ai maise fo i le savalinga o le nei vai aso. A al whaaftai sili o na lo walo pele o Yesu ke riso. Na tāpena ina le taulanga mo i mātou. Ia tū mau ia te oe le vi inga o le whamanu ma le whaanetanga. Nei se ia o le whaavau whaalaula. Pangale ali ia mātou lava o whanau ang sala. Mātou te tau tino atu i o luma i le nei tū lao le aso. Wha mole mole le ali ia. Wha maa ngalo i mātou. Wha maa ngalo lo atu nuu o Samoa. Wha maa ngalo ta maa o tina se i o lava i le whanau. E le ato otoa i mātou. Ai avea ia lo toto lo alo pele o Yesu ke riso. Ina ia sau ina ai o mātou se se. Ia lo whamaia le ali i. Alo whangia lo watu nuu o Samoa o whaavai ia te oe. Wha moe moenga ma lava singa o tu watu i au luma. A wao tangata o na o le fuafua ma le whaatatau. A oe lava e tau nuu ai ma le manuia. Alo whangia i mātou uma. Fua i mai pēa le ola ma le malosi. Ia mātou whaonga ina tatau o anga waa ma mea lofa o e tu ina mai. Ina ia mātou tautua tuai ia te oe i sosiala. Mātou talo lea. E ala tu ia Yesu ke riso lo mātou ali i ma le mātou whaola. Ia lunga i mātou uma wha manuianga o lea tua al tamaa lea lofa ma le file mu Yesu ke riso le alo. Maftanga malonganga pa ia nei se ia o le whaavavau lava. Amen.
whaafonga le tātou antunu o ia wa mai mua fo'i ia i le tātou taulang pa ia ma le tātou tālu sanga ma le tātou te talo molia le asasangia ma whapena fo'i ona tāpena ina lan au ona le sunga i le whawhenga inga ia Reverend Samoa Matafa o le kalesia me tutisi o fisa i whane ula whamanuia le tua i lau sunga i le whawhenga inga me se foi o le whale tua ia ma le tātou e kalesia me tutisi o fisa i whale ula ia utupupu ina pea mai le langi ia le tō whapa ia mai se foi maua le malosi ia e vai mali mai le ngā ruenga le tua o tō whia i lau sunga i le whawhenga inga me se le whale tua whamanuia foi le tātou e kalesia i me tutisi i le ofisa i whale ula whapena foi ona wa wale soifua lau le lei le nofo whawhenga inga mwhale tua e me se foi o le nuu a le tua e le ni foi a tai au pi inga o le tua ia whapena ona tawarunga tuai ia le tātou taulang pa ia po le tātou tālu sanga ia i le ni foi vaenga o le tai au o le vi inga se lau sifuru ma le iwa mai le kalesia me tisi o la Fou Federal Way Washington ia mo le ni fo i vaenga o le tai au Holy,
are Punyalava. We listen to Radio 2AP on AM 540, FM 107.4, and 91.1. 2AP, the voice of Samoa. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau fesuia inga o tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaitia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le ofisa le #1 currency Western Union. Pe wala au mai i le lua lima ono lua tolu. Mo nisi wha mtalanga i suinga mawa e. O tau fesuia inga o tupe a le Western Union. Whamalo antu ma whatalofa antu le tātu antu no i le ni fui vaenga o le tai au fōu o le aso tofi. Aso loa sifuma leono le nei o le masina o Februari luafe loa se fulu ono ia i le tautua le nei ia ma le awananga ia lawala leo le si ufonga o Samoa le 2AP abena ona te itoluaina ma le mamalu o si utatu watunu ia i le ni fui vaenga o le tai au ia ma lo le so i fo manuia ma le langi e mama ia talutonu e on lo manuia mea uma i le nei fo i tai au fo ma le nei fo i aso fo i le tātou atunu ia e le talutununga o lea e wha malu mai le nei tai au ia ma apena fo i ona palasi nei timu ia e le o palasi le timu le timi nei ia o le winga o le wha mtalanga o lea e wa ai e tūlanga fo i o le maa ulu ia o lea fo i sa timu le po ana po ia o fōringa wa ailamba o le fisui inga o le tau ia e tātou te mori mawina ia e whamalo atu si o tātou atunu ia i le i o nei tu whaalupe ina ia mo nei tu tele ia whaatalofa atuai ia i tātou atunu i le afio i au nā le tua i so o se whaitaulanga e fia ia o le tawhitolu o le whainga malo si o tātou wātunu ia a me se foi o le fio i lana fionga i le amamalu le malo ma le masiofo le te itai o le atunu o le fionga i le palemia ma le kāpeneta ia le vaenga o le fionga i le whongwhitalai le sui whongwhitalai ma le mamalu uma o sui whaipule o le whono au whaitula whono ia whapele whamsinusili ma le vaenga o whamsinonga ia whaatalo whātu i le nei vaenga o le tai au fōu tautua le nei ma le o nanga alawala leo le si ufonga o Samoa le 2AP te itolua ina i polo kalame whanga so solo le tai au me se ai tātou po kalame masani o le Talofa Samoa ia wa foi le longo pui ali o si o tātou wātunu me se ai o vaenga ua tutupu ma o le a tutupu ia o loo fou le a tutupu whaatalo whantua nei o tātou paanga o malawa e le nei vaenga o le tai au e le ngata i Samoa nei ia me se foi o atunu e mamao whia lava le mea o loo e maua mai eia tātou whaasalaunga i lunga o le tātou Facebook page lunga o le tātou YouTube channel whaamalo atu whaatalo whatu ia upu masania good morning yeah, good afternoon, good evening, and good night, and goodbye. Mane tua foi, ese o matulanga o le tatu teimi. Ia, e inisio atunu o le kelope po le nei foi lano langi. Ia o Samoa le fatu a malama le tai au fou. O isi la fatu a o ile sifulu rua o le awauli. Isi atunu. O isi atunu ia ua manava i ngā luenga wo o ile afiafi. Ia ua taualunga tiute le ta ape solo ai ia lo tātou atunu ia iso se vaenga o mole nei lanu langi mea na pe ia na watu weli whantalofa o le a lava le temi o le aso o lo e mafuta ma e maua mai ele nei vaenga o le tai au
ia me se foi le tatou polkalame ia faamalo atu le ua se furto su mali minuto na tale o le fitu ia i nei Samoa nei ai o tulaga lava i o le i foliga vaai o lenei aso e faamalumalu ma e talitonu foi sau se taimi o lenei taeao ia oso le lā ia pe iai taimi e paolo ia e faamalumalu o le si foi tu ia e palasi foi timuga ia e tatou te faafetai lava i le atua ia i le faasoasoa mai foi o le suatimu ia e faasusui o tatou foga eleele ma le tatou lau eleele e mai se ia le tatou lau fanua uae peia o upu masani foi ia o le manava o le eleele ia e faamaliega tā e fiuala le timu e faasusu ia e le kaikai amalia le eleele e manao pea le eleele ia e faafetai le atua ia e faasoasoa mai lava timu la paolo savili o mea e tau ana tatou vivii faiaʻe ai o tatou loto ia ae maise foi o tou finagalo i tulaga o le alofa faifaipea o le atua mo i tatou ia ua foi lona po le faasoasoa ia ua foi le manuia o sio tatou atunu ia ae o vaega lenā pei foi ona ou taʻua i le timi sola ia maise foi le amatalia o le tatou polokalame ua maeʻa le tatou taulaga ia ma le tatou tapoʻiga lenei taeao ia ua foi le upu folafola salaugaina i lana auauna le suga i le faafegaiga ia Reverend Samoa Matafā ia mai le ekalesia me tisi o fisa i faleʻula manai ai o le upu folafola e toʻamatauina ai foʻi ia lo tatou ola le faatutua ia faapena ona paʻu i se eleelelei le fatu ia faapena ona tupu maola ia o se la me pasusulu foʻi ia auā le tatou saʻili faalumaga pea ia i le nuu faapena ona filifilia le atua mo i tatou auā le fai mo i tatou le mea nei le lalolagi nei ia e faafetai auauna tofi o le atua o lea lava e taufagu ia ma tuʻituʻi pea ia ma faamanatu mai pe iā te i tatou le alofa o le atua ia iā Samoa ia e mise foʻi o oe maʻu ia o polokalame o le taeao ia o le faafofoga le tatou atunu i tatou tala o le tau ia ua foʻi ia le tau o lenei foʻi iā sotofi e fua i ai tulaga o tiu te mafaiva ia ma le faagasologa o lenei iā sotofi latou ia i le ulufali le ulufafo ia e maise foʻi o le faatamasoaliʻiga o le tatou atunu iai tulaga ia o lenei foʻi aso ia ma lenei aso atoa o malava ia o le a faafoga mai ai le tatou atunuu i le tatou tala lenei o le tau lea ua toʻai taunuu mai ia ua foʻi le maimoa ma le faafofoga a le tatou atunuu ia i lenei foʻi iā sotofi ma lenei taeao talo le tau mo vaenga uma o Samoa faamauina le ofisa o le vaaitau le itulai afalima i le taeao nei a sotofi 26 Februari 2021 uiga o le tau o aua savili o le mataʻupolu agaʻi le vaʻitoʻelau o loo fitia ai Samoa ma e au mai ao ma timu e afia ai nisi o taimi fautuaga ma lapataʻiga e leo iai se fautuaga po o se lapataʻiga mo o faamalusia mo laufanua uma o Samoa talo le tau mo polu vaenga matu i sifo falfaapia manono sa e sau te sifo alipata sa fata si umu malefanga mo le aso e au o inisi o taimi mana i timu e iai e ono feololo le mafa a e pupu inisi o vaenga faapena i wila mafai titili talo le tau mo zavai sa e matu i sa le longa sa le aula matu i sifo a vawa sau fale alupo sau te palauli lata mana i afu mole so e aua oi nisi o taimi mana i timu ai ai e ono feololo le mafa a e pupu i nisi o vaenga faapena i wila mafai titili. Talo tau mo o ngā sami ma ngā teifale o Samoa whamawina li tulai a fo le li mai le tai o nei a so tofi luas fulmale ono Februari lua fe luas fuluono se i haulia le vai luanga o le poana nei. Winga o le tau au sa vili o le mata o poluanga i le vaito e lau o loa afiai o ngā sami o Samoa. Fautuanga malapta inga e leo iei se fautuanga po se lapta inga o whamarusia mo o ngā sami o Samoa. Ngā te whale mo ngā sami matu mo le so
O le aagi le mata upolu se vili mai sae lua sifulu lua sulima kilomita i le tula. O ngalu e lua i le lua tesi ma le 5 mita lo na mawalunga. Ngā te whale mo ngā sami saute mo le so. O le aagi le mata upolu se vili mai sae lua sifulu lua sulima kilomita i le tula. O ngalu e lua i le lua tesi ma le 5 mita lo na mawalunga. Taulol tai mo Samoa i le nia sotofi lua sumale ono februari lua fe lua sifulu ono. O le taimil nei o lo sua tu il tai. Na sua tu il tai le tai au nei le 20 minute li tulai lua. O le a pe ele o le tai le 20 minute li tulai valu i le tai au nei. Ona toe sua tu i le o le tai le 20 minute te li tulai lua. Ona toe pe ele i le po ana nei. I le iva minute, i le to iva minute i le itula iva. Talofa ni ma lole soifua manuia i le nitai au fou i le atuto i lau. Talol tau mo le atuto i lau sa ni le official va ai tau i le itula e ono i le tai au nei. O le asolulu luas fulmale ono. Februari lua fe lua sefulu lima. Luas fulu ono. Winga o le tau au susu o se vili mai sa e lo o fiti ai le atuto e lau e peita i o se vaenga vai o pe au mama o le ea o lo a fi ai le atuno o vaenga i le tau mo to e lau se i au lia le vai luanga o le po ana nei. E awa o ini se o taimi manai timu e iai wha pia wila mwhai titili e feo lolo wha solo ina maa lolo si o se vili mai sae o se vaenga o le sami e si i wha solo ina so vaenga i ona tu atu. O le a waoa ini se o taimi manai timu o le a iai whapea wila ma whai titili. Here is an update of your weather forecast for this Thursday, the 26th of February 2026. Morning district forecast for Samoa, issued by Samoa Meteorological Services at 5:30 a.m. Thursday, 26th of February 2026, situation and east to northeasterly wind flows prevails over Samoa with associated clouds and showers affecting the group at times. Advisory and warning. There's no valid advisory and warning for all land areas of Samoa. For Upolu, north-northwest, Falefa'apia Manono, east-southeast, Alipata, Safata, Siumu, and Lefanga. For today, cloudy periods with some showers. Brief moderate falls possible in some areas and a few thunderstorms. For Savai, east-northeast, Sale Longa, Sale Aula, northwest, Avawa, South Fale Alupo, south Palauli, Latane, Yafu. Cloudy periods with some showers. Brief moderate falls possible in some areas and a few thunderstorms. Morning marine forecast for Samoa issued on Thursday, 26th of February at 5:30 a.m. valid until midnight. Tonight's situation: an east to northeast wind flows affect Samoa's marine waters. Advisory and warning: there's no valid advisory or warning for all marine waters of Samoa. Northern marine waters today, wind direction easterly wind. 20 to 25 km per hour, wind velocity, waves of 2 to 2.5 meters. Southern marine water, wind direction is easterly wind, wind velocity 20 to 25 km per hour, waves of 2 to 2.5 meters. Tide prediction for Samoa, Thursday, 26th of February 2026. Low tide was 10 minutes to 2 in the morning. Low tide will be 10 more minutes to 8 this morning. And high tide will be at noon time, 18 minutes past 2 at noon. And high tide will be 9 more minutes to 9 evening time.
or 8:51 p.m. Talofa ni, a lovely warm morning, Thursday morning to Tokelau. All our listeners from Tokelau, and here's an update of your weather forecast or your morning forecast for Tokelau issued by Samoa Meteorological Division at 6 a.m. Thursday, 26th of February 2026. Situation. A moist easterly wind flows prevails over the group. Meanwhile, a weak trough of low pressure affects the group. Forecast to midnight tonight for Tokelau, cloudy periods with some showers and isolated thunderstorm. Moderate to fresh easterly winds, moderate to rough seas. Further outlook, cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. And that is an update of your weather forecast for this lovely Thursday morning. Ia ile vaenga mai le official vai tau, ia ma le tātou talo le tau mole ni foi vaenga o le tai au, ia le tautua ma le unanga le nei. Ala wala leo si ufongo sa mo le 2AP. Mori atu le anganga whamaloma le whaafitai. Ile sunga ia pole fionga ia awha ese. Ia ma le tātou vaenga le official vai tau. Ia ua foi le tātou talo le tau. Pei ona tuina mai. Ua foi le mai mua ma le whaafonga ma le sila fia ai le tātou atino. O leo wato 5 minute o na tāne o le itu la e fitu. Whamalo atu le tātou atino i le nei vaenga o le tai au. Ia a me se ai o tāpenanga masani. Ia o tai au te itasi alei nei mātua mo le tāpena ina o whanau. Ia mai la tau foi o leo wa usu mai e tuli mai. Teimi whainga ruenga, ia ua foi le nei asu tofi. Ia whamano losi le to e tasi le aso le nei vai aso i tui ute ma whaiva. Toi au tai au le asfareile, ia mai a leo ngā ruenga onisi. Ia e mai a ngā ruenga i le asu tō. Nā tātou whamano losi, wha uma malosi. Ia sa oi Talofa le ia a whapena tātou a mata malosi. Tātou whai umalosi, ia wale a mata malosi. Ia e whai uwha vai mea. E whapena ona to e whamalo atu e le tātou atunu. Ia me se lava. Ia le mamalu o le au aveta vale. Ia ma i la tau o loofia ngai ma le tautua ina o le mamalu whemana ngā isi o tātou atunu. Ia e mai se i tātou pasi ta amilo. E te pasi voi e le tu taimia. Le alu atu sau, to e ngai mai, to e ngai atu. Ia e se mai le i tātou pasi voi e tātou pasi tu taimi. Le iel malanga o le vanu, malanga o le iwa, o le malanga o le vanu, malanga o le sefulu lua, ia o le lua, ia o le tolu, ia o le malanga o le wha, ia o le malanga muli mo le mana vonga alua, wha malo o le tātou atunu, ia me se foi, ia o le au avita vale, ia le whai ngofie, ia le tautua ina, ia o le mamanu whi maranga e sio tātou atunu, i tūlanga, ia o tau, lea e tautua ina ia mawhapena ona ia ola ma soifua ia o le mamalu o le pasese ia po le mamalu sio tātou atunu ia o leo wa toi tolu minute ona tale o le itu lai fitu mai a whawhiwhianga nei mai le au whai bese al Golden Alice ia whaafonga le tātou atunu i tātou talafou i pe yona saunia ma tāpena ina le vaenga o talafou Talofa lava i le manu e Samoa
Talofa from Western Union. Yes! Western Union's better exchange rates to Samoa mean your dollars go further. With you receiving even more tala, your loved ones will spend less when sending money, while you receive more. Head on over to a nearby #1 currency location today or call 25623 to find out more about these great rates.
Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, ua tā mau le talafa asolopito le whainga ua le malo Samoa ma le malo o Ausitalia, le whaopopo o isi malienga e tolu, ua sainia i o tatu ele, le ana malanga mamau mai ai le awhiunga i le minisita o le mtanga ruenga le vai fafo Ausitalia, ia Honourable Penny Wong. O le tasio nei whiangainga, e aunga i le ngā ruenga o lo ta imua i le matanga ruenga o fiso ta inga ma whaamtalanga te konolosi, i le whai o ta iala, whainga whaavai, matula fono e maio i ai le whao ngā tatawina, o awala whao na bōnei mo fiso ta inga, ina ia vau ia le awe whaana nao whaamtalanga mai matanga ruenga mai tūtino le malo, whaapea na pā anga tuma oti, ato ai male saunga le mu ilunga upenga ta whailangi, ma le whaunga ino masini. E manino fo'i de malienga le nei le whaateleina o hao onga tala whiangai. Mo le tomai maasani o tātou tangata i le sosolo peo le soifuanga, i le tūlanga ua i le lalolangi i le tū whaate konolosi, i le awala saunga le mu. The government of Samoa target a long-term cooperation in cybersecurity, backed by $2 million Australian over the 3 years to support Samoa cyber priorities. The partnership for strengthening incident preparedness and response, enhance secure digital system, and to support governance framework aligned with the international standard through the CPAC Cyber, a development assistance program. Overall, to the support will include provision of new equipment and tools, technical assistance, and participation in the international forum. O isi whianga ngai lua, o le a langolongo ina ai le matata a malu le malo. O le tasi o le auna i ai le awai o malu le malo Samoa ia o unga. Ua whaatupe le malo Ausitalia mo malu o malo le Pasifika. E maua ito mai ese i le tū tau puipuinga o tangata nuu, e le ngato le ngata i whale, lau ele, e o lava ilunga upenga o whaamtalanga. Ile Malaysi o le asanga whaalau tele le au aunanga leo le Pasifika e au fiai ma Samoa, e tali ai mana o ngā atunu o le Pasifika, e peo na fsosani mai ai leo mai isi atunu ile tani ngā malo a Samoa le tausanga lua whelua se fulmanafa, ile whanutanga a taitai o malo le taupulenga. Prime Minister, your concern about the scourge of transnational crime, including drug trafficking. And I know the deep harm to families and communities this causes in Samoa and across the Pacific. And we know to combat drug trafficking, countries need to work together. We understand our two countries that working together strengthens security of Samoa and the whole Pacific family. And that initiative is about stronger coordination, stronger training links across the region. And I'm so pleased that already we have had 7 Samoan police officers trained through this program. And you should also, I hope you are also proud that 2 of the trainers in this program have been Samoan officers. O le whaamoemoe na whaia i le whaletali māloa le tau mea sina, o le saininga 5 na whaatino le awhiunga le taitai o le mālo ia Honourable la ore le male toa le wetea po la taivao Fosi Smith. Ma le awhiunga le minisita o le mtanga ruenga le vai fafo Ausitalia ia Honourable Penny Wong. Na awa isu i le ka peneta mo li mau i le polokalame, ai o le sao fo i o whaolulunga o mtanga ruenga o lo o awhia i le saininga 5. O le mae o le saininga 5 na whaatino ai le whaafe, a le awhiunga le pale mia, ma le malo Samoa i le asia singa, a le minisita o le vai fafo a le malo o Ausitalia. Ua i le isi la asanga o le tautua le matanga ruenga o whaatoanga ma whainga whaiva. O le ewa tatala le potu whaapitoa i le mautoa tui atua tupua tamasese efi, i le vaenga o loo iai le ofisa a le matanga ruenga, o le potu le nei wa whaatotonga i nei masini whaau na pōnei, mo le itu tau whesota inga ma whaasaralonga. O le tō whana e i le taita inga o na whatausia lea fo i tūtino le malo. E taimua pea le matanga ruenga, i taita inga le lei, whainga manino, a o salangolango au tū fo i mo le au whaia tina e le ngata o le vao ai o le sami.
E a mata i le lava tā pena o whaamtalanga sa o e whaatatau I mea toto o whaapea fo I lafu manu. Ai le ngata I leo le whaasau le ngata I whale, o na tu atu leo ni whaamomonga I le mamalu le atunu u. E sila fia ai me tutia fau mo le pui ngau a tina e, o whaamai o noa fia ai, o lui tau ma awala e tali atuai, ai whaapewhia foi o na langalango ina le tu tau maketi. O le nei vai tau ia ua avea fsota inga le lei ma me totia tau a tele mo le siitia o le ngao singa ma le ngafa tau di maina ma le tali atu ma le manino ia I ngā duenga whaatino. O le nei hap o le awha ma si ai o tātou nau ta inga e tu ina atu ai wha mataranga sao ma le tala whengai I le taimi tatau. Whaamauina o taunu unga po kalame, ma le whaalelei atiri, ma le manino ia o a tātou ngā ruenga whaatino. Na te tala I le o ngā tonu le vai aso le poloketi, o le a apa mai o le malo o Ausitalia whaatasi ma le fesoasoani a le Unia Europa, e ta wala I le whaala potaputonga o tau mawha a lalalangi, na mawha iai o na whaatupe lea fo I whaamaite. Sa moli mawina e le mamalu le kapeneta mawhai pule, o wala aulia ai meise I la tau e whai a tina e, o paanga fo I a le matanga ruenga o whaatoanga, mawhai ngā whaiwa. He mulia I tu wa awhana ua Samoa ua maua awanua ngā rurue I lungo wa ameli ma wa ala oloa I atunu mamau. Ai e mua na whiutanga I le au whinga ruenga le au nanga wa a Samoa mau latu a inga, e wha malamala mau ili upu ma wha winga vai leina, o kone karate wa sainia, ma kamupani I wha awao malo se I o ina yeile maarienga, I le wao leo le amalanga, ma le kamupani ai o ia inga foi alo tatou malo. O le tasio vaenga I tuli lava, o le malamalama leo mātua I tutongi e mawe whanau, e pei ona silafia, ua o I le whase 10 miliona tala le sao o tātou tama whanau o lo ave masila, I le kamupani waa o le Mediterranean Shipping Company, I le tamau ai ngole tunu o. I le whilo inga matala fau mai vai whanua sa saunua I le awhionga I le o fisasilio au nanga waa sa mua, ia tawhisila whai I Piniu Filipo e whamanino le tūlanga. O le whaangasolonga o rankings wanga ia o tātou ali ima tumai tai whio iwa. Ia pe o le vaianga momuale o sa, o le ordinary seaman, ia o pe o le vaianga momua na, ia ta o le o sa, ia le ala ia le tongi a matana e a whemon tupu a whese lau, a whenua se lau, I ta la Amerika, ia I le masina. Ia ona si atu le runga I leisi level pe a wha solar promotions nge. Ia le le al performance kai pe fo isi ona. Le le ala wha tino ngā ruenga ia wa e si tia foi lo tūlanga. Ia le la e le AP, o le Apple Body, ia seaman o seawoman na pena. Ia o tūlanga na, ia e si foi la ilunga tong. O le awherina se la muntu. Ia ma le ranking mo lunga le o I tātou o telefo ia tātou ali I vaarofi o roa ia. Ia po le posini, ia po le posan, ia. Nā la e pe afi val se lau, US, ta la Amerika, ia I le masina. Ia e se la tong ia va meli ma container, e fai si mau lunga fo i o le va container. Ia nā tu te loa o nanga o va ene I o va container, e fai asi mafa. E valu se 15 I la tau ua maua mai awanoa. O loo amata whaanga solo fo I le taimine nei le saininga o kone karate. E whaasa 15 li o loo ngā rurua I lunga wa ala u oloa I whafo I le taimine nei. Ma le toa se fulu te maita I whaapea le lua se la wono se 15, o le tupao li o loo I lunga wa ameli. Na whaamautu fo I le awhionga I a tāwhesila whai, ua Yesu inga fo I le tāpenanga malanga ma ua whaisina umi o le taimi e tali ai. E le ia se ngor ngā ruenga lea. Ia mga ruenga I tātou te tausanga, mtu I tausanga ia. E tausanga mai o le whaata tali leo so wawano. Ona ia isi fo I la ngonari u leo whapea e umamailoa o le mele iai e tauna umamailoa sa uluharu whenga ruenga. Le hai. E mi mai fo I tausanga e whaatali fo ia. Ia ili whiringa e mise fo I o le whai unga whai mei e company wa ale tātou te ngā rue. O loo whai fo I ngā ruenga tātou ona. Ia I tāpenanga umane. Ia ai e a fo I wha mautu a ma whai mei whai unga mune mulia. Ia po le whai na se.
ia company le tātou te whaipaanga le MSC. Ona e wa whaisi tō tele fo le lisi le wa mai temi nei. Ia me se whai lātou sa ngai umai le lua wha. Ia ma le lua wha. O le wha tari ne hawa noa. O le o requirement fo ia le MSC. Ia o whai asi O le mesa iai e tau no mai lota sanga ia ngā lua tātou ofisa. Wha mautu siaki po wa atoa mai. Ia waianga umai mo mia. E o waianga hui o le fu e lunga I requirements ale MSC. Ia ona tuina atu leo. Ia ona whai medal feeling o temine. Ia wa hirisi waianga mo o le pe o le stepu mo. Ia o whai suenga. Whai online test fo ia le company. Le test aila le English. Le language. Ia ona so ele la ia fa pe te pasi mai le. Ia on to whai fo le interview. O whai alasi o le process le wa ia temine. Ia mai le ma whai fo ona matu ia ina ia whai nga phone ia company. Ale mea matu le whai ia ilo o ta pena atu ia tātou ali ina te mai tai whio whaamalia ina ia waanga ia. O loo iai lava tu la whono li mai tai ina I ngā ruenga nei mai la tau. O loo maua nei a wanoa. Ma e whai ngofia lava ne toi whaafoi mai I Samoa se tasi e whai ani winga le tau pulea. Pe so lia fo ia ingo kone karate e leo se tūlanga le lei fo ilea mo Samoa. Talafona mole nei vai ngole aso manu e telefo fuanga whenga I bale atunu u. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau whesuia ingo tupe whaamomoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaitia tupe whaonga e lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le ofisa le #1 currency Western Union pe wala au mai I le lua lima ono lua tolu. Mo nisi whaamtalanga I swinga maua e o tau whesuia ingo tupe ale Western Union. Le wala leo numero tasi Samoa. 2AB le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le marketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia I se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 whao. Wha mo iwa tasi tesi male tasi. Iwa lua tesi male tasi. Le tasi o fitu tesi male wha. Vala au nei loa I le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu, ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. 2AB, le si ufofongo Samoa, numero tasi. Maloto ina, o whea e usu po ie. Ke au te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongo le vaenga lua o le polo kikian malu, la fwoi wapo e kumkumu e ngā kai. Mana te le ala. Awano le leia le si talu sanga ia I mo se masini fo ile vidia ila au. Te lo se falo lolo mo I masini. Ui papa, ke haru sa o alai vai tele. Ile whale loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Te le lava. O te alua tu lai le whale komiti talu sanga ia. No ti e lo le I vai tele se I mata I e masini. Fio mai lo ia tātou la lai funga lei mai tele wha peasa le longa mo le motu tele I sa la whai. Pe wala au mai foi numero telefoni 225 251 o fa peasa le lolonga I le 5 pe asi foi lunga o penga ta failangi I le matou Facebook page Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow.
Puipuinga wa fianga o le pesi ai o le whaamai o le dengue fever. Ia matua whaatamaia no whanga uma e tautu ufua mana no whainamu. Whaamamala pisi mau tauta i ta whawhale. O na o le neivai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai vai toa. Pauta avale maisi me whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua whaamamā vai anga uma nei. Ina ia tau fia ile pe peso le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi, mō se Samoa maroloina, mō nisi whaamatalanga, whaapso tae ntanga ruenga le soifua maroloina, telefoni ono varutasi o.
li teba teba talofa e wala vea o ile laulena sa o moi mataulanga ile vavea o e talilo walo fafavalea o e sa o walu te alu walua ile awala pepe tauia e ta ua ile tafa mai o ata mo e ta ile ala i se sa e toia e ta ta te ko e ala i se sipo e me se sipo e ta ino e si a me a pa a vale valea wala vetele ile la uleva o telekea mo e ita ile alanga i se sa e toia e taui matanga te tai po i ala i se sipo pe me se sipo e taino ino e si e me a pa a vale valea wala vetele ile la uleva o telekea
Solela susuluman maumana tuai Ia Samoa do ulu te nofuai Pe faa pe fea na ngalo atu oele vai Samoa ole penina o te fia fia iai O solela mai maumana tuai Ia Samoa no ulu te nofoai Pe faa pe fea na ngalo atu oele vai Samoa ole menina o te fia fia iai Ami mai se matani E mamoli atu ai Oh, alofa indansa o atalasi Ani mai se matani E mamoli atu ai Oh, alofa indansa o atalasi Solo alla foia o le paulo le sami ila pe asulungia ele masina pe fa a pe fea na ngalo atu oia ita Samoa o le penina o le masa pasifika e matangofi ile afia pe asa vali vali Dona lalele mafoli ngat fenanua Pe fa a pe fea una ngalo atu olo ingoa Samoa ole penina oe ole basa nuloa Ami mai se matani E mamoli atu ai Oh, alofa indansa po matalasi Tangi mai se matani E mamoli atu ai Oh, alofa indansa po matalasi
mai se matani e mamoli atu ai o alo fai la sabo atalasi mami mai se matani e mamoli atu ai o alo fai la sabo atalasi. Talofa from Western Union. Yes! Western Union's better exchange rates to Samoa mean your dollars go further. With you receiving even more tala, your loved ones will spend less when sending money, while you receive more. Head on over to a nearby #1 currency location today or call 25623 to find out more about these great rates. Temele wati ia ile nei vaenga o le tae au le au a toi lua sifulu ma le 3 minute o na tali o le itu lai valu. Whamalo atu le taitu watu nuu ile nei fo i vaenga o le tae au. Ia a me se fo i ia le mamalo nei matua ia ma i taitu vui le leanga i mamoli nei whanau ia onga. Ia ma i la tu vui le tapena le whanau ia onga. Ia whamalo atu. Ia le tātou porkalame ile ni fui whae ngole tai au. Ma lole sui fua manuia pia whai. O le nā whatu a maua mai an tātou whansela launga. Ia e misi ai. Ia o le tātou porkalame ile ni fui tai au le anso tofi. O le anso losu ma le ono le ni. O Februari lua awhi lua sefu luono. Ia o tūlanga fui a pi on tala noa ma tuina tui tātou Talofa ile ni fui tai au. Ea wao le toi whasalawina o le tātou Talofa le tu lai valu. Ea pe a whai e tele i ma ua tātou Talofa i lono urwa i whasalawina i le tu lai fitu pei o na saunia. Ma tāpena ina ia e le tātou vaenga o Talofa ma whonga i nātu. E le sunga ia matau aina i sa ako. O le tūlanga ia le lawalunga i le tātou Talofa. Ea o le asesinga fo i lea a le minista o le vai fafo le malo au Sitalia. O le whainga malanga lea a le minista o le vai fafo. E lua aso le na whai malanga mai ai. Ia ma mori mauina ia tūlanga o le vaenga voi e le na fisonsoani pena whantu pe le malo au Sitalia. Pe ilau na ia le ofisa o le fono o le whailau tusi. Ia ua o le tūsanga e lua afe lua se fulufa. Le ana sua ina ele mo lea ngā luenga. Ia wata o tofo i le fuafuanga le tātou malo. O se tasi leo por kalame tu tino o le tātou sisi ngā fua. Lea e iai ia tātou malo whaano anongia. Lea ua tufa ina ia tātou tusi wala aulia. O se tasi leo wha moe tele. O le te tala lua ia lea o le official whailau tusi o le fono. Whaitu la fono le tātou atunu le whatu pele malo au se tangia. Fantasia i lama le whamoe lea le na malanga atu ai fo i le moteli se la whai. Ia o le titala loa ia o se tasi fo i o vaenga mole au nanga le tātou mitanga luenga o leo whare pui. Ma le toi fonte ina. I la tau fo ia leo ina ia ngā te whare po le vaenga o le maritime. O se tūlanga fo i le whapena ona si iti ai. Ia tūlanga o le au nanga. Ma le whaatino ina o le matawhai oi. O i lātou lea leo ina ia le tātou ngā tei whale. Wa o le si lea tilo le i la wa uia tau mātau iai. O le isi lea tilo le malo o Sitalia mo atu moto le Pasifika. O le awina mai leo fisosoani. Ia e le ngata o le itu o le tamau a inga ma le atina ina o le atunu. Ia mise fo i fisosoani fo i lātou ia i tātou whaitutoa whawau malo. Wantua i le si taimile na fisosoani mai fo i le malo au Sitalia. Ia i le tūlanga tau wa onga. O vaenga o le i la tau leo ina i fo i le ingoa. Ngā te whale
Awa pe o vaenga ia o lunga o ngā teifale le ia whewhata wa inga fo ia palapala po le black market le tele ina o na whawhisu iai pe whai e tūlanga o whewhata wa inga o vaenga ia o whala o whasaina ia i lunga o ngā teifale e a mai whaanana fo i lele ia matau mai ma tau mawhai fo ia a mai whaamalosi wantua i le taimi fo i o le tātou whainga malo ia ma le fina ngalo ma le whātou whala inga le fionga le teitai o le tunua e mese teitai o le tātou malo tau mawhai e tafi e se le whaamai lea ma le tūlanga o le whawhita auli le nei o si o tātou atunu o whala au whasaina ia tulou al whafunga mai ma le mātau mai ma le mai mo mai o le tātou atunu ia o le mta upule nei sa avea lava ma mta po uvoi le ia sa lai titi lava o le awa whaatitele ina ia ma avea foi ma papala foi le tulou le nei tae au ma le whafunga mai ma le mai mo mai ia o lea la tau mawhai le tātou malo o le isi lea awala tu i titi ai o le tau mawhai e sue ia vaenga i lunga o black market ia ma i la tau ia le whaiwhata inga ia ma le au mai whamalosi ma au mai whananafu ana au whasaina awa pei o le route lea i lau tau mātau atu ai fo i lewa tele na iei nisi o whamaumaunga ma nisi o suesuenga sa whatau nuuina o le route lea pei o le angai me le Pasifika le pi e kami mai e kama ia ai whawhitai le malo o Ausitalia ia mana ia tātou malo whainga paanga whawau malo lea e wheso soa nisi o tātou wantunu ia ma le tūlanga foi lele tau mawhai e tape le whamai lea pe tape le whawhita auli lea o lea e lalango whaatasi ia le whawhita auli le dei ma le whaalauwi loa foi lea po le campaign a le tātou mtanga luenga o leo le tete e atu po le lea i atu i whala au whaasaina po le say no to illegal drugs mana tua o le porkalame nei lea sa te tala loa ia i le tausanga utuna i le masina o ki topa e se fulu lua la masina le whanga solo ai ia le campaign po le whalauwi loa le nei o le masina lava le nei o February pe i ona ta ua i tātou porkalame le ia so lulu i le lua i le awa o li pei foi launa i eile aso na nafi o le lawa lunga ai o le masina le nei o le right choice o lau filifilinga sao sao lau filifilinga e sao foi ma le lei ia i unga o lau samvalinga ia po o lau tūlanga foi le o au ngā luenga e whaatino wa sao lau filifilinga e tele tango fia ia pe tele whaungaina vaenga nei ia o le ale mea la fia i fo o i le soringa tula fono nei wa o le teimi lava wa le o toe alo lava le malo i vaenga nei o le teimi lava e mouai oi pe fai mai lava e tele whaungaina ia se uputu sa o ia e tele alu ai wa pe o isi karanga fe me so le kena le mea o le ngangana masani lea i la tau lea e whaia vaenga nei ai whai mai la le tātou matanga luenga ma le tātou fionga i le minista ia po le taitai leo le tātou matunu ma le matanga luenga o leo tu sa lava pe mo ia te oe ia vaenga fo ia le ula pe whaunga ai ia fuana au whasaina ia o ia sa oi upoka miki sorry ase mea e koso a oi io e tau e fa ata la fonga foi lele ai o le mea moni ai e ka ke au foi kai e lo wa ia manatu nawa e ka ke au foi kai e le fina ngalo le tantu malo se como fai avi ese le nei mea o fala au fasaina mo le tantu wantunu a wa le tele io me pipi ianga ia wa o la wa le mata pe afatino ia le porkalame le nei i lunga le tantu wala leo o le say no to illegal drugs o le e tele io o isi solinga tu la fono e pipi ia pe attach anga i le fala au fasaina o nisi la o whamaumaunga ia ma reporti ia o tele na whaalawi loa whaalawa i tele le tantu mtanga luenga o leo e pe ona ia le
sauanga I tutonu ainga o le vaenga le o le tale pefale o le ngaoi ia ma isi vaenga foi o le umia o la au malosi e le whatangaina le tātou atunu ia ma le tele o isi anono ai o isi whawhitauli ai o le whawhitauli ala e tele na popo e le tā ofi a le tātou malo o le awhia i o le mawhawhau o le nei ai le vai aso le na tu na ia tu le tātou porkalame le nei o le say no to illegal drugs na awhio mai ai e pe anga i mei fo ma mai le pito na au a le tātou mtanga luenga o le sui fo malolo ina e tau wala mai le mai o le mental health ia tu lo taftafunga o le suafo fansofa ina ile fionga ile fo mai Dr. George Tuitama na ia taua o afianga ia mafolinga va ai o le mea nei ua tau mamao le tangata lea e ua tangofia fo la au fasaina ia maleli o whaala putonga pe ua lonely upu whaperitania po le upu la tamaila fe mei ua whaianga o ngaianga mea fe mei pe ua e ia le Talofa le fe mei pe ua toi fasia o ia i ona mafofonga e mei ua le fie i tangata ua le fie tala no i tangata e mei ua ke ia tala noa na o ngaia ia koe ngā mea vui lele o ese me o saulu le mafofau o le sina tulaga e tele ina popo e ai ia le ma popo le ai ia le tātou matanga luenga o leo faatasi ma le matanga luenga o le soifo maloloina ia tu watu i la ma le faatofa la inga o le tātou malo au wane ia afia pe o io o onga o le fuana au faasaina ai o le tatalo lava ia ma le tui mai pe le tātou matanga luenga o leo ia tau mawhai ave ese mai tupulanga talavou lea wa tele na afia wa o le mea moni lava ia ma le tilo le tātou watunu uma o se raid foi le po se o sufa inga leo uma o se o sufa inga po se raid foi le leo ia fa saulunga e tele le sau le ata o le suafa atoa o tausanga po le matua o le soifua ia toe sau ai foi manu mafioanga mana tuala ua matua i te lea le afianga ia ma le tamali anga lea deo e ka leo ia le tala voi le ua te ia lea ua afia ia fo anga le fai misa le ua te ia lea ua fa ele lea fua le suafa ia po le nuu ma le afioanga le ua fa na wilo fa pe lola ia mafofonga ka se la ngore nguu le o le nguu le mo koi ko akele ia ai le loa o e le fai aku ia le sau fai ngali mo fai pule se o e fai me ia o me e mo me tanto tupe ma no o le winga foi le o le tala o le foi ua tutu fa tasi ali ma fai pule o no ma fioanga o le wala lango i le fina ngalo le tanto malo ua au fantasi o le maua tafi ese fai o le tafi ia mai ai lo ma faasalanga ma mafa foi lo no winga fa ta inga la pe la wa fai ma se fa ta inga la wa fa pe la ka ika le wa fi fa la fa saina ka u lo lingon makongu pe mai lo mar makongu ia o e tuei ia o lo sala e limas fuafe ia o le kafi foi lo wa inga kafi foi ma oe ia o manga kafi ka ika kafi lo ka inga ko kongi ma le limas fuafe ko e sau fai mai male ole o i male nu mare fioanga ia ave mta upule lumo leo male mta nga luenga leo o manga mai maua lo black mark i le mta nga luenga leo e tu la il fam sinonga we vai te le ia fianga ma sai ti au ka ikala nei fa te inga wa lo o le o ka ikale le kiki va tu foi le ma se fa te inga i tupula a fa pela o ka ikale foko ia le stage foi lele ma le tulanga foi lele o tupulanga talavo lo no winga makua i maua o le si le la kwa mai maua lo kalumanga le winga o le kala o al te milene le o lo sulfata lo ngo winga o le si lo sulfata usanga lumanga makua i maua le mo le maftanga ma ainga le mafaiona to ia mea le ekalesia ma mea le nu o le mafai foi onga o le asai sai kia o le ale mafai foi nga ko e travel ai o le plan ale tua le na
ia mo se faateitai ae o le plan le tua ma oka mafauafauga i e ka ika ka ke fia alu lea kugu'u lea ka ika ka ke fia ka ika ka ke fia ia se faateitai ai po ka ika le sipa le mia le lumana'i a o lea ua matua i sesē atu o le auala ona o fa'alaau fa'asaina ua o le mea moni lava ia i le maitau ma le fa'afofoga mai fo'i o le tatou atunuu o le manaia i o polokalame ia ma le fa'afofoga manai o tatou vaega nei ia e lu'i tauina ai fo'i ia e lē gata o tupulaga o le fanau a'oga ua o lesi taimi o le taimi faigatā lenei le soifuaga ma le olaga o le tagata o le tupulaga talavou ua i ai lesi mafauafauga fo'i le aua le mea le sa kupu fo'i a se ia le mafauafauga fo'i galia ka kifiga o e kofo mai mea uma lololagi mea na le tele ana fai le fai ia tala nei o matua fo'i ia e mesi fo'i ia le to'atele o nei o aiga fo'i fai mai vai aua kifia kama i le olaga fakoaeola agafi mai kama makuaga vaai aua ke fia kama le olaga o ga fakoaeola agafi ae le agafi fai mai vaai fakoae iloa lalolagiaga po ia faamalo atu le tatou atunuu ua laga mai luga vaega nei ia o se lu'i tau mo nei o tatou tupulaga e maisi o le fanau aoga ua o lea ua kakou iloa o le keimi faigatā lava lenei e le soifuaga ma le olaga o le tagata e faamalo atu si o tatou atunuu fea lava le mea o loo e mafuta mai ai po o uta le vao ia o luga o le auala ia ma outa malaoa tinā matamā matutua ia o le aulaiki fo'i e lē faakiga aulugai ko'iga ma gai o le makua se aua li'i le ulava vale li'i afai aku le ko'iga e fiaigu vai ia kuluga alu le ako ki mai le ipuvai peligi mai le ipuvai a le ko'iga po le o le makua ia afai aku lo makua e afai le goa e mai le mea ia kuluga o tatou e vai mamā aua gi'i ai se tulaga oi lele o le komumu maega faapena ia e faamalo atu si o tatou atunuu a mai sei foi ia e le gata i Samoa nei ao atunuu e mamau faamalo atu le mo tele i se lafai i tatou paaga masani e lenei vaega o le taeao ia ma le ala usu ai fo'i o le to'atele ia ma le i latou fo'i o feagai ma galuega ae fiafia e faamalo atu i le suga ia viliamu tole afoa ia lea na o loo mafuta ma faapena fo'i ona fa'afofoga mai mo mai le tatou polokalame ia le fai mai ia le suga ia tole afoa ia po le suga ia viliamu tole afoa. Good morning from Melbourne. Manuia le aso. God bless. Ia me vai. Ia manei ia whaafitai mo whamanianga. Ia whamanuia foi le nei aso. Ia tiu te mga luenga. Leo boto 5 minute o na tale o le itu lai valu tale valu. Ia whamfunga le tātou antunu i le toi whasalawina o tātou talefou. Mai le sunga e matau eina i sa ako le mai o talefou mai vai whanua. Mai alfa fianga nei ia mai le sunga ia whanana Jerome Gray ia ma le pese le mafuaanga ia ma tātou whasalonga whapisinisi ia ona whafonga leo lea tunu i le toi whasalawina o tātou talefou. Tango le tatau i Samoa, o le malanga te ine toa lua na feo si mai fiti le masalolo. Na la au mai ai o le atu au, na sia la pese tutu mau, e fai mai e tatao fafine ai le tatao o tane. Tatai o tane, ina wa se si ala pese, tono uingata yo fale alu po vai alo ole fai su a uatele. No toto fuai le o fa fine, ma uatui ai si ala pese, e fai mai e tata o tane ai le tata o fa fine.
isi tama ua tatia, o le tufunga lea ua amatalia. Talofa ua tangia uewe, ua oti solo i le au tapulu tele. Sole sole ae loto tele, i le ta alonga whaata matane, e uila vaina tinga tele, ae muli muli ane ua e whewhete. Tumo le Pasifika, e sili Samoa le tautaua, o le songa imiti wa savali vali mai, ua fepola fi mai o na whaila. O aso whaai po whaamuli ali au, whaatu alua telu whaalau whau, o le singano whaapea whaau mutau, ua ova i le vasa lau lau. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau fesuia ingo tupe whaamomoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaititia tupe whaonga e lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. A whea nei le official e #1 currency Western Union pe wala au mai i le 250 mo nisi whaamtalanga i suinga maua e o tau fesuia ingo tupe ale Western Union. E onga mamatautia le whiwa pona aivi. E mawhai o na mali waile tangata pe a onga a fianga o le whiwa pona aivi. Whanau la iti e pitusili o na tinga ina i le whiwa pona aivi. Whamamalo si o manga. Uwhi malu ka alone, ma mea whaitu. E whaapale ai vai tauma. Pui lo a inga. Whamamā mea whaitino malapisi e mawhai o na toa i le vai. Whaamamā a la vai matali vai. Mata i tū le lei fōlinga wa aia, patūlanga onga, ai maise o awhianga tūnga o le whiwa o puna iwi. Samoa, wawe wa ai se fō mai se whalmai na taratani. Samoa, whaatino nei loa. Le puifuinga o le whiwa o puna iwi. Whaafofonga I le Talofa Samoa ma le whaasoa o le tae ao. Asonga fua I aso whareilio mai aso te tasi. Mai le ono se I o atu I le iwa le tae ao. Pokla me wha su solo la vai le tātu wala leo. E ole a whaafonga mai lu tātu wantunu I tātu talo le tau. Poka mali o le tae ao. Ua le vale e rita. Ia mo fia. Mo ua sia whaamama venga. Le whaasoa o mea o tutupu I le malo ma le atunu. Ai ali ni pote le maketi I tae ao asununu. Si hea o le maketi fungalei I le nei tae au whaamaalor so I whamaua, whaamaalor so I whamaruia, I le mamalu malpai o le tātou. Aso whareile masito nai o loo whaino ai fua o whaatoanga o ngā luenga ma whaiva o le whilima le au whai whaatoanga I le atunu. Le Talofa Samoa o lo whaasara lautu sao I lunga le 2AP, Facebook ma le YouTube channel. Ai, lala o soa le lalangi a koa, ka ilo la ia. Polo kalame ma le tua le so I tae ao sonua masitofi o mai aso te tasi, to e whaasara lauina I aso te nai. Ewa I le musika I le itu la tasi na uli. Eva koe le pese foi le lea eu konsono o selinti o au le mole au mana na kamelo le especial le twin brother lo kama o Jimmy Cliff. Ia fasi foi. Itu la mo le au matutua I le tau le tolu. Se I au lia le itu la e wha. Tatou e valone I le musika mo le mana vo ngā luenga. Afa le wha kuka o le afiaki. La ukale mo le whalai le ngiangi. Ma le lau pele. Ku ia le fiu a vi ele ki polo ma le pepe. Ia sarangi le vai pipa. Oi au tu ipi, na huta tu bato ya oi. Lua api. Le siku kwa whama o Samoa. Tio
Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, ua tā mau le talafa asolopito le whainga ua le malo Samoa ma le malo o Ausitalia, le whaopopo o isi malienga e tolu, ua sainia i o tatu ele, le ana malanga mamau mai ai le awhiunga i le minisita o le mtangaruenga le vai whafua Ausitalia, ia Honourable Penny Wong. O le tasio nei whiangainga, e aunga i le ngaruenga o loo taimua i le matangaruenga o fiso ta inga ma whaamtalanga te konolosi, i le whai o ta iala, whainga whaavae, matula fono e mai o io ai le whao ngā tatawina, o awala whao na pōnei mo fiso ta inga, ina ia vau ia le awe whaana nao whaamtalanga mai matangaruenga mai tūtino le malo, whaapea na pā anga tuma oti, ato ai male saunga le mu ilunga upenga ta whailangi, ma le whaunga ino masini. E manino fo'i le maalianga le nei le whaateleina o hao onga talawhia ngai. Mo le to mai maasani o tātou tangata i le sosolo peo le soifuanga, i le tūlanga ua i le lalolangi i le tū whaate konolosi, i le awala saunga le mu. And the government of Samoa target a long-term cooperation in cybersecurity, backed by $2 million Australian dollars over the 3 years to support Samoa cyber priorities. The partnership was strengthening incident preparedness and response, enhance secure digital system, and to support governance framework aligned with the international standard through the CPAC Cyber, a development assistance program. Overall, to the support will include provision of a new equipment and tools, technical assistance, and participation in the international forum. O isi whianga ngai lua, o le a langolango ina ai le matata a malu le malo. O le tasi o le auna i ai le awai o malu le malo Samoa ia o onga. Ua whaatupe le malo Ausitalia mo malu o malo le Pasifika. E mawaito mai ese i le tūtau puipuinga o tangata nuu, e le ngato le ngatai whale, lau ele, e o lava ilunga upenga o whaamtalanga. Ile Malaysi o le asanga whaalau tele le au aunanga leo le Pasifika e au fiai ma Samoa, e tali ai mana o ngā watunu o le Pasifika, e peo na fsosani mai ai leo mai isi atunu, ile tani ngā malo a Samoa le tausanga lua whelua se furumana wha, ile whanutanga a taitai o malo le taupulenga. Prime Minister, your concern about the scourge of transnational crime, including drug trafficking. And I know the deep harm to families and communities this causes in Samoa and across the Pacific. And we know to combat drug trafficking, countries need to work together. And we understand our two countries that working together strengthens security of Samoa and the whole Pacific family. And that initiative is about stronger coordination, stronger training links across the region. And I'm so pleased that already we have had 7 Samoan police officers trained through this program. And you should also, I hope you are also proud that 2 of the trainers in this program have been Samoan officers. O le whaamoemoe na whaia i le whale tali māloa le tau mea sina, o le saininga 5 na whaatino le awhiunga le taitai o le mālo ia Honourable la o le male toa le wetea po la taivao Fosi Smith. Ma le awhiunga le minisita o le mtangaruenga o le vai whafua Ausitalia, ia Honourable Penny Wong. Na awa isu i le ka peneta mo li mau i le polo kalame, ai o le sao fo i o whaolulunga, o mtangaruenga o lo o awhia i le saininga 5. O le mai o le saininga 5 na whaatino ai le whaafe, a le awhiunga le palemia, ma le malo Samoa i le asia singa, a le minisita o le vai whafo a le malo o Ausitalia. Ua i le isi la asanga o le tautua le matangaruenga o whaatoanga ma whainga whaiva. O lea watatala le potu whaapitoa i le mautotui atua tupua tamasese efi, i le vaenga o loo iai le ofisa a le matangaruenga, o le potu le nei wa whaatotonga i nei masini whaona pōnei, mo le itu tau whesota inga ma whaasaralonga. O le tō whana e i le taita inga na whatausia lea fo i tūtino le malo. E taimua pea le matangaruenga, i taita inga le lei, whainga manino, a o sa langolango au tū fo i mo le au whaia tina e le ngata o le vau ai o le sami.
E a mata i le lava tāpena o whaamtalanga sa o e whaatatau I mea toto o whaapea fo I lafu manu. Ai le ngata I leo le whaasau le ngata I whale, o na tu atu leo ni whaamomonga I le mamalu le atunu u. E sila fia ai me tutia fau mo le puipuinga o atina e, o whaamai o noa fia ai, olo I tau ma awala e tali atuai, ai whaapewhia fo I, o na langalango ina le tu I tau maketi. O le nei vai tau, ia ua a vea fto inga le lei, ma me totia tau a tele, mo le sitia, o le ngao singa, ma le ngafa tau I maina, ma le tari atu, ma le manino ia I ngā ruenga whaatino. O le nei hap, o le awha ma si ai, o tātou nau ta inga, e tui na atu ai wha mataranga sao ma le tala whengai, I le taimi tatau. Wha maumauina o taunu unga po kalame, ma le whale leia atiri, ma le manino ia o a tātou ngā ruenga whaatino. Na te tala I le o ngā tonu le vai aso le poloketi, o le a apa mai o le malo o Ausitalia whaatasi ma le fesoasoani a le Unia Europa, e ta wala le whaala potopotonga o tau mawha alalalangi, na mawhai ai o na whaatupe lea fo I wha maite. Sa moli mawina e le mamalu le kapeneta mawhai pule, o wala aulia e meise e la tau e whai a tina e, o paanga fo I le matanga ruenga o whaatoanga, mawhai ngā whaiva. E mulia I tu uwa a whana ua Samoa ua maua awanua ngā rurue I lunga o wa meli ma wa ala oloa I atunu mamau. Ai e mua mua na whiutanga I le au whinga ruenga le au nanga wa a Samoa mau latu a inga, e wha malamala mau ili upu ma wha winga vai leina, o koneka rate wa sainia, ma kamupani I wha awa malo se I o ina yeile maarienga, I le vao leo le amalanga, ma le kamupani ai o ia inga foi alo tato malo. O le tasio vaenga I tuli lava, o le malamalama leo mātua I tutongi e mau e whanau, e pei ona silafia, ua o I le whase 10 miliona tala le sao o tātou tama whanau o lo avea masila, I le kamupani waa o le Mediterranean Shipping Company, I le tamau a ingo le tunu o. I le whilo inga matala fau mai vai whanua sa saunua I le awhionga I le ofisa silio au nanga waa sa mua, ia tawhisila whai I Piniu Filipo e whamanino le tūlanga. O le whaangasolonga o rankings wanga ia o tātou ali imata mai tai whio iwa. Ia pe o le vayanga momuale o sa, o le ordinary seaman, ia o pe o le vayanga momuana, ia ta o le o sa, ia le ala ia le tongi a matana e a whemon tupu a whese lau, a whelu se lau, I ta la Amerika, ia I le masina. Ia ona si atu le runga I leisi level pe a wha solar promotions nge. Ia le le ia le performance kai pe fo isi a ona. Le le ia la wha tino ngā ruenga ia ua e si tia fo ilo tūlanga. Ia le la ele AP, o le Apple body, ia seaman o seawoman o pena. Ia o tūlanga na, ia e si fo la ilunga tong. O le a wherima se la muntu. Ia ma le ranking mo lunga le o tato o telefo tatou wali I vaarofi o roa ia po le posini ia po le posan ia na la e pe afi va se lau a US ta la America ia I le masina ia e se la tongi va meli ma container e fa si mo lungo fo o va container ia na tu te lo o na ngova e va container e fa si maf E valu se 15 I la tau ua maua mai avanoa. O loo amata whaanga solo fo I le temine nei le saininga o kone karate. E whaasa 15 li o loo ngā lulua I lunga wa ala o loa I whafo I le temine nei. Ma le toa se fulu te maita I whaapea le lua se la wono se fulu ma le 5, o le tupawa li o loo I lunga wa meli. Na whaamautu fo I le awhionga I a tāwhesila whai, ua yeisuinga fo I le tāpenanga malanga ma ua whaisina umi o le taimi e tali ai. E le ase se ngor ngā luenga lea. Ia mga luenga I tātou ti tārsanga mtu tārsanga ye. E tārsanga mai o le wha tali leo so wawano. Ona ia isi fo I la ngonari o leo le whapea e umamailo o le mele ia tauna umamailo sa ulu harwhenga luenga. Le ai. E mi mai fo I tārsanga e wha tali fo ia. Ia ili fi ringa e mise fo o le whai unga whai mei e company wa ale tātou te ngā lue. O lo whai fo ngā luenga tātou ona. Ia I tāpenanga umane. Ia ai e a fo e wha mautu a ma whai mei whai unga mune mulia. Ia po le whai na se.
ia company le tātou te whaipaanga o le MSC. Ona e wa whaisi tō tele fo le lisi le wa mai terminate. Ia me se foi lātou sa ngai mai le lua wha. Ia ma le lua wha. O le whaatalitari ne hawa no. O le o requirement fo ia le MSC. Ia wa whaiasi O le mesa iai e tau no mai lota sanga ia ngā lua tātou ofisa. Wha mautu siaki po wa atoa mai. Ia waianga o mai mo mia. O waianga hui o le fua i lunga i requirements ale MSC. Ia ona tuina atu leo. Ia ona whai medal feeling o temine. Ia wa hirisi waianga mo o le pe o le stepu mo. Ia wa whai suenga. Whai online test fo ia le company. Le test aila le English. Le language. Ia ona so ele la ia fa pe te pasi mai le. Ia on te whai fo le interview. O whai arasi o le process le wa ia terminate. Ia mai le ma whai fo ona mātua ia aina ia whainga phone ia company. Ar mea mātou le whai ia ilo o tā pena atu ia tātou ali ima tamai tai whio e whaamalia ina ia waanga ia. O loo iai lava tu la whono e li mai taita ina i ngā ruenga nei mai la tau. O loo maua nei a wanoa. Ma e whaingofia lava o ne toi whaafo i mai i Samoa se tasi e whai aniwinga le tau pulea. Pe so lia fo ia ia ingo kone karate e leo se tūlanga le lei fo i lea mo Samoa. Talafona mole nei vainga le aso manu e telefo fuanga o whianga i male atunu u. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia ingo tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a wha ititia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. A whea nei le ofisa le #1 currency Western Union. Pe wala au mai i le 250 mo nisi wha mtalanga i suinga maua e o tau o fesuia ingo tupe a le Western Union. Le wala leo numero tasi Samoa. 2AP le si ufofongo Samoa. Wala au mai le vaenga le marketi. Mo sau wha lau iloa e fia whaia i se tau wha amali loto. Maua le wha mama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, male lalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 wha mo iwa tasi tesi male tasi, iwa lua tesi male tasi, le tasi o fitu tesi male wha. Wala au nei loa i le telefoni. Walu wha lua ono tasi fitu. Ma wha fesili mo le vaenga o wha lau iloa. 2AP le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Maloto ina, o whea e usu po ie. Si au te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongo le vaenga lua o le polo kikian malo, la fwoi wapo e kumkumu e ngā kai. Mana te le ala, awano le leia le si talo sanga ia i mo se masini fo ile e vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini ia. Ui papa, ke haru sa o alai vai tele. Ile whalo loa mo whatoanga, te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Te le lava, o te alu atu lai le whale komiti talo sanga ia. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fio mai lo ia tātou la lai funga lei, vai tele wha peasa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 wha peasa le longa i le 5 Pe asi fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow.
puipuinga o afianga o le pepesi ai o le whaamai o le dengue fever. Ia matua whaatama ia no whanga uma e tautu ufua mana no whai namu. Whaamamala pisi mau tauta i ta whawhale. O na o le nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai vai toa. Pauta avale maisi mea whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua whaamama vai anga uma nei. Ina ia tau fia ai le pepesi o le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi, mo se Samoa maroloina, mo nisi whaamatalanga, whaapso ta intanga ruenga le soifua maroloina, telefoni ono varutasi o. Sunga mantu mai nei sa ko male tātou Talofa mai vai whanua I lona toi whasalawina le sa whonga I nātu ia matu fantasia ia awa foi le mai mo whafonga le tātou tunu ia e whamalo atu ma whatalofa atu I le nivaenga o le tai au siu tātou tunu ia le taliturunga ia ua tele lava ina mafuta mai le toa tele ia I whale whainga luenga ia mise ai ia ole o nei whanau ia le nauanga ia tu foi ia mamatelia foi le nei foi tai au I tulanga wa onga whamanuia le tua I le whanau wa onga ia o isi lava ia la lava e tau tuli mai ia le taimi whainga ruenga whatasi foi ia ma le momoli o nei whanau wa ia onga wa isi a onga e amatele a fulvalu ia foi nisi o onga le amatei le iwa ia whamalo atu I le nei vaenga o le tātou atunu. O lea e pia ona whamalu mai le nei tai au matulanga o lea lava e le I susulu mai lava le la e moi o lea wa whapenau na oso le la ia e le I pe o isi tai au vui e mato I susulu matango fie susulu mana ia e whaftai le lofo le tua ia o lea lava whansosoa mai ia mo I tātou tūlanga ia wa foi le nei tai au la tau ia. Ia fia e whamalo atu ia mawhatalofa atu I le sunga ia marina ia po marina masanga ia mafuta mai na ia I Aukilani ia o lo o whatalofa mai ia mawhamalo mai ia ele ngate le tātou porkalame ia mai se foi o tātou telefon mai vai whanua ia ma mori me foi alo faanga ia o whamanuianga musiu tātou atunu ia e whapea ia nei a inga foi ia ma whanau ia o mātua foi ia o le alalampa au I Samoa nei wapeo o le sina vaenga e tele ina tilo ia le tātou porkalame ia me se foi o tai au uma ia o le tuina mai leo whamanuianga ia ma le whatalofa nei o tātou ainga ia lalampa au ia tunu mamau ia mata api solo I so se tu o le lalolangi ia o lo o mawhai foi ona mori mai foi le ngata lunga lau le tātou Facebook page ia ma le tātou YouTube channel YouTube channel le Radio 2AP and TV9 ia pe a e fia mafuta ia tātou porkalame ma tātou au o nanga foi ia me se ai o longa le tātou Radio Zeno app ia e whapena ona mo wai tātou o nanga umalava ma tātou porkalame a mata mai lava I le tae au ia se ipa ia foi se teimi o le fiafia wa o le tautua lava ia ma le nanga le tātou wala leo nei le si ufonga o Samoa e longo pui lilo taupa ia ia malo o tau mamalu ia e le ngata o vaenga ia I lunga o e le ngata o mata upu I Samoa nei ia a o le vai whafofo e le tātou atunu ia manisi malo ia ma tala foi mai atunu mamau tala mai le Pasifika o vaenga le na ia e mwhai foi ona e mau e lunga o le tātou o nanga le nei ia ma mwhai foi ona e whaafonga I porkalame le tātou maloa wa o lea e tele na tuina atu tātou whasala launga mau tātou reporti e la lango fantasi ia I mata upo le malo ma vaenga iei whamoe te tele le tātou malo pe fo I ona iei lea se singa manu lea le minista o le vai whafo o le malo o Sitania ia Penny Wong ia manisi lava o vaenga ia e ala foi I tūlanga o credentials ia po presentation of credentials I le tātou wa malu le malo o vaenga le na e tele ina
tu atu e tātou whasalonga. Ina ia mawhai o na mālama lama fōi. Lo tātou wantunu i Samonei, ia mātunu i mamau, ia mātātou paanga. Ia i tūlanga, ia o loo ia i fōi, ia le atina enga, asi o tātou atu nuu la tu ia, ia whamalo atu, i le ni vaenga o le taiau. O le vai aso lava le nei, ia matūlanga pei fōi o na, iai ia mata upu le tātou malo, ia e whai o le tātou malo whaano anungia le iai o le minista o le mtanga, minista o le vai fafo, a le malo au sitalia ia Penny Wong. Ia o le vai aso fōi le nei le na whaantūlanga mai ai, ia le whainga palo tala i titi ei tu malo fōi e lua, o sa whatatasi, ia ma vaisinga no lua. Mo le silofia ai la, o le aso ana nafi le ana whaatau no uina ai pe na whaanga solo ai le palo ta mua le pre-bowling ai tu malone i lua o le tūlanga lao na ia ia wa o le na whea ngai fo i male tuina mai o tātou ripoti mai tua i sa whatatasi e se male langolango ina e le tātou antunu o vaenga nei mana tua ata uloa ia tūlanga o panota o le filifilinga o se tasi, ia po se sui o li tūmalo e se eilon ile no foa. Ale i tūmalo i tutono le fono o le palimene po le fono faitula fono o le tātou atunu. Mana tua mo le silafia le tātou atunu o le toi fo ia i tūmalo ni e dua ese ia vaenga wa mafua ai o na nga i tūmalo ni e dua whaatino la tu whainga palota na i titi. Mana tua o le tu malo sa fatatasi ia e pei o whamaumonga lana mai le tātou ofisa o le komisio whainga palota o le tu malo sa fatatasi wala i o na toi fo i e whai ia lana filfiling mantua o le tu malo sa fatatasi le sa tula i mai ia le fionga ia sevete i fui maono o le suita mai tai o le mata upula sa fatatasi o le ana ia i mata upu il famsinonga e le o mawhai la o na toi se ei ia pe toi filifilia mai ia le sunga o le afionga ia ono po sevete i fui maono matua o le afionga ia sevete i fui maono le sa tofia e avea ma minista o le mtanga aluenga puna o awha le natura ma le siusio manga le MNRE o lona no foa la o le tu malo o sa fatetasi lea la ua vanoa o le toi fo i eila o no mata upu ua o ia le tūla fono tau palota. E mawhaenga whapena pe o na lausi la fia o lena tele na ripotia ia ma tuli loa fo i le tātou vaenga o tala fou. O le lola palota fo i la le tū malo o sa fatatasi. E le mawhai ona toi wha au popo se tasi. Ona o lea na iai ia tūlanga o le whamsinonga mo le malamalama le al tātou atunu. Ma ele uma fai foi ona toe se ele fionga ia se vitono fainga filfilinga nei ma o sa fatatasi foi e lima sui tau va la ta momoe e to afa ila to le tau va mai la lo le fua le vaenga fa o fai ia le fa tu ile tu sa mo watasi ma le to atasi lea e tamo e mai la lo le fua le vaenga fa o fai e puipuia ia te tau tangata ia po le HRPP ia o le vaenga o le ese maila sa fatatasi ia vaisinga no lua o vaisinga no lua ia o le mafuanga wale ona toi foi ia le tu malo vaisinga no lua e toi failo na fainga palota ona wa fina ngalo malie le sui o le tu malo po le foi sa se e mai tofi ia o le afa ma vai mai lo ne tofinga fai pule ai toi foi e fatino la na fainga palota mantua o le tu malo le nei o vaisinga no lua ia o le tu malo nei le sa fapena ona ia le fionga ia motopua a Henry Papali le sa se e mai el to finga le nei o le fa ma vai mai e la o le fionga ia motopua ia o se tulanga ua lang ilona ia mafofau malona i finanga o le a foi o le a tau wā mai ea o ia o se sui fai pule o le lalo le fua a le vaenga whaupu fai a le fast po le whaantutu i le tua sa mo watasi o le vaenga foi la o le tu malo foi la lea o vaisinga no lua e mawhai o na toi wha au popo nisi o le lona palota ona e le o iei ia
le o ye se mata o tau i le fam sinonga ia man to mai le se ngal na o vai singa no lo sa fatitasi ia o vai singa no lo to lo ila ua le wa tom fai mai ia mole no foli tu malo le ia le fiunga ia mutu po a seve Henry papali i lalo le fuwa le vai ngol fan tu le tu sa mo matasi pol he fast ia ma le fiunga ia valasi lua pitu fonua ta fitu sele ia o le sunga ia valasi le ta mo e mai i lalo le fuwa le vai nga fa upu fai e pui ia te tamu tangata po le HRPP o i la ua la le na le ole a fai ele fai nga filinga ai le mai singa no lua ai to lima ia sa fatetasi pe ona ia ia le fionga ia lua le pou tikeli lapi le sa misi o te whafuna ai ali anapu te whafuna i sa o le tonga fui maono mimio tuinga mala vai silika va ainga tuinga mala ma tunu mafono Claire Taitin ia ole to afala a matamai ia te whafuna i ali anapu ma o le fionga ia te whawhuna i sa o le tonga fui maono mimio tuinga mala vai silika wa inga tuinga mala matunu mafono Claire Taitin o ila tona lea tamo e mai lalo le vaing whaupu whai al whantu tue le tusa mo tasi po le fast ia o loe le pou tikeli misi tikeli lapi le sa misi ia o le tamali nei o lea e tamo e mai lalo le fua a le vai nga whaupu whai e pui ia tau tangata po le HRPP ai tātou te talo ia sao mauli le whamoe moe ai tu malo ni e lua e ala i la tu whainga pano te le titi o le ala e malo lo i le aso le nei o le aso antahe au ia o le whainga filfilinga tele ia po le aso le palo tai tu malo ni e lua ia ma e te tala whale palo tai li tu lai van ai tāpunia i li tu lai tolu ia a whapea te whinangalo e te maua ia tawalumanga uma o le whainga filfilinga i tu maloni i lua po whainga pano tala i tu maloni i lua lunga o le tātou wala leo nei le si ufonga o Samoa ia o lunga o le tātou Facebook page Radio 2AP and TV9 whatasi ma le YouTube channel Radio 2AP and TV9 ia ma le tātou radio Zeno app o vaenga na ia po o fola na e mwhai ona e maua ia tātou whaasalaunga ma whaamatalanga sao ia e ala i le tātou e ala i whainga palota ai tu malone i e lua ia o le vaenga le na ia wa foi le nei vaenga le tai au ia inisio ma tā upu e te tau foi ona mana mana mai le tātou atunu ia ma vaenga foi o lo o tutupu i tutonu o Samoa la to via ai o lo manuia mea uma ia fua ia ile amatanga o le nei tausanga ia ele ia se vaenga tele o lo ia ni whawhitau li te tele na oni mata upula iti ia mantua tātou Samoa wala ia na tātou vevesi ia o whai o le whalave lave ia o tausinga o ainga yeah, but we are okay le talavoinga le se ole okay ia mea uma ele ia se mea la wingo le se mea la ye fo ni fa fitau li mani lu itau e na ni mea la itia he upu ale tu no fe me se to e fo ale ala mea kala risiko inga nga makongo fe me se nga ka mai mea me ki kere nga fa ire ku le wa afotonu le tu lai valo ia fa malo atu le tanto wa tunu ia tato se sina fa fianga ia wa foi le ni vai ngol tai ia to liu mai ia fa wa le o le tanto programa fa fia tu la fa peseli filele male mafutanga motusia ia wa foi le ni vai nga o le tai Be ana le ai ne fili o
komane kolora ana wanganga ma imang pe ana hiyai asa imala ita maya ita onai yo mafofanga oh it's right tell me you gotta leave me I can see it far away look in your eyes I can tell by the way you hold me down oh it's working out before it's right time no ufatu uata e vai vai le fia ba ai le fia vai atu ia oi hani se upu malu e pai le amau suru e mo mo lulu tiu tiu pulu e tamusu oi awe tuani ure e vai asina bele e a e oe i lau fili filinga Atawia ina ia manuia la sama faina Ane ma faina ngaro tina yo korina Oh it's right time again you gotta leave me I can see it far away look in your eyes I can tell by the way you hold me down oh it's won't be long before it's right time no ufatu uata e vai vai le fia ba ai le fia ba atu ia oi hani se upu malu e pai le amau sulu le imo amo lulu iu pulu e tamusu oi awe uni ure le vai asina bene e apune oe i lau fili filinga Atawia ina ia manuia na utama painga Ale ma faina karotina yokulina Oh it's right time again you gotta leave me I can see it by the way look in your eyes I can tell by the way you hold me down oh it's won't be long before it's my time oh it's right time again you gotta leave me I can see it by the way look in your eyes I can tell by the way you hold me down oh it won't be long before it's right time oh it won't be long before it's right time
whakulou, kulau samo le pele, lo whakungai wakangu I le ngei ele ele, ke le maukausanga, umi le folaunga, ai se I silau mai moa, ai se kio whamakala kala, le wasau le vaanga kiu, wakau mai le vaanga kau, aula lango peo koe, a wai ke alo whai lau whangau, a wai po aki malie le koko masaa, le kama se alai loa, a wau wakafilia le ngaa, kolo loma le kali sua, poku kule le kaio kumua, wa au mawhangangu, le kaio kui akua, a wau whakalunga, whakalalo malie le whangai pa au, kaya kokoa, ma le kai au langi mama, wa pepese peku, kai makangi, te pula ki te kua le langi, a pio mai sopa olo, ma sopa malunga, a kulai se soli a lofi, ma se kau pou ngaia, se kwaki mai lau aba au au le soa maualunga, vai panua o uma e vai le la mua ni usila Samoa o solo le petuta ua e a fio ai le tau fia masia la tonta mapu bole sala ole anu male mana i ai mana tua tala i papanua numera mua o somo mai ana mua na iona wala e pata amina esele winga e la poto pe io le dico le masina ai po I o mala e fono Olo o te wai o le to pasti umo o vai o Tua la longa fu a fua E a la la I sa le utongi O le mama tu o pale upo e tawa tu sia I le ma vai na taula papa Sa le utongi
to o mata I pale ata ma te yuli I sanga ngā male hua I ali'i I le sale mulianga sale utomi sauna e alu e ua umata paua taitasi male nokoa sauna e noko I lou fale ele pola e pola I le tofa e pola I petalainga Paale tonu loto Paaiane lo te pasti le maketi Poui tabalalo E te malanga mai ai solo solo O le anoa ma au te iai Ta ame I ai so sei e te tali tonu ai O tamana e whai mea ma whai Sale o tomi e Sauna e Tama ua taitasi male nokoa Sauna e noko I lou fale ele pola E pola I le tofa E pola I te talainga Ia e mana tua Tala I whapanua Tungera mua Solo mai ana mua nai o na awa lai whaata amilo e se le winga e la poto pe I o le li o le masina
O le whawhiwhianga nā mai le sunga ia maututasi a suao ia mawiwinga o le whioanga o siubu. Ia i le nei fui whaenga o le tai au. Leo wato e se 4 minute on tutoe o na tale o le itu laiva ia whamalo atu i le tantu antunu ia me se foi. Ia o le nei tai au fau ia o le e whaamalu malu mai ia matulanga foi o le tai au la tawia ia te tali tonu ia o tele na mafuta mai le to tele ia ma to ai tonu i fale fainga luenga ia wa le to mamao na tali o le iva ia ma tali le nga luenga wa pe o le iva ia wa manino ai ia wa amata nga luenga ale to tele o le tonu i tanga luenga le malo fala po tonga foi ia ma vaenga o mal tanto malo ia o le to tele IP sinisi o company ma fala po tonga tuma oti tele na ma tele valu po le afule valu ia fa ma le tua i tiu tu foi mga mesia i ta po inga mau nei tinam tama ma tua wa ana le se noa ia le la tu foi te talo ia ma le la tu foi ta po inga ia ele ma wi foi fai vo si ta tu wa tu no la tu ia ia o vaenga lava o le ni vaenga o le tai au ia ua foi le mai moa ma le whaafonga mai le tātou atunu ia o le whamaloa atu lunga o le tātou YouTube channel ia le sina ia whaatalofa atu le sina whaafitai mafutu mai ia talitono lo manuia foi le nei vaenga o le tai au ia po le awauri po le afiafi ai whamaloa atu le sunga ia tasina e mafuta mai i nuuli ia i le motu isa ia tutuila mamanua ia wa le foto a solulu ia tutuila ia o le wa a so tofi ma to Samoa nei ia po le po ina i America Samoa ia fa malo atu i pa anga umalawa ia le tutua le nei ale ala le ole 2AP ia fa tai foi ma futu mai ia i por kala me fanga solo le wa to e 20 minute on tale ole tu live ia mata tu to i to no mai le si ui foi ma le tau walunga le tātou porkarame mantua tāle iwa o tātou tala mai le litio whawau malo ni sila ia ai o le nei whanua whawarulua tua i le tātou wātunu i se upu foi o se tala o le tau tamali ia e ala i le tātou porkarame le nei tai au ia o le whamoe moe lava ia longo longo pui ali ia ma tau moli moli atu foi le whi au la tau ia i le tai au ia i se au wala whai ngofie ia ai a whai wa pa o papa senga ngana ia malu ave fale o tofi na ngalo tatou mafuta pea e tawala i porkalame whanga solo e ai lunga o le ala leo nei ia ma tulanga whawhiwhianga musika sui whewhiloi e te ito luaina ma le mamalu o si o tatou wa tunu ia ai manui e tele le whenga iai ia o Samoa i tiu te mawhaiva ia ai mese ai o ngā luenga ma le whanau ia whenga ia o manui a le nei aso le tatou wa tunu